Shalom. Tentrem rahayu bagi Bapak Ibu dan Saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus. Segenap majelis GKJ Jumat Pendosari mengucapkan selamat pagi, selamat datang dan selamat beribadah kepada seluruh warga jemaat dan jemaat tamu yang hendak. Ibadah pada pagi hari ini akan dilayani oleh Bapak Pendeta Victor Immanuel Hatma Arisandi dengan menggunakan pujian Kidung Pasamuan Jawi atau berbahasa Jawa. Untuk petugas kolektan pada pagi hari ini, tim anak yaitu adik Ayu, adik Fiona, dan adik Evelyn. Kuartal Jumat Minggu 3 Mei 2026. Kuartal Jumat yang pertama, ibadah PA dan pandang sana Jumat akan dilaksanakan pada hari Rabu 6 Mei 2026. Waktu pukul 17 atau 5 sore. Tempat gedung gereja dan Ibu Endang SP sebagai tuan rumah. Pemimpin PA Bapak Penatua Dwi Rianto. Untuk petugas pujian dan doa Bapak Diaken Krisyanto menggunakan KPJ Bahasa Jawa. Dimohon dukungan doa dan kehadiran dari seluruh warga jemaat. Tuhan memberkati. Kuartal Jemaat yang kedua, kelas katekisasi Sigi GKJTU Jemaat Pendosari akan dimulai pada bulan Mei 2026. Majelis masih membuka pendaftaran bagi warga jemaat dan putra-putrinya ingin ikut dalam kelas katekisasi ini. Adapun jemaat yang sudah mendaftar adalah yang pertama, Saudari Monika Permatasari, yang kedua, Saudari Christine Anindita Dima Saputri. Untuk informasi lebih lanjut perihal pelaksanaan katekisasi akan diinfokan langsung ke katekisan. Dimohon dukungan doa dari warga jemaat. Warga jemaat yang ketiga, ibadah Minggu 10 Mei 2026 atau Pekan Pendidikan GKJTU akan dilayani oleh Bapak Penatua Cornelius Gideon Triatmojo dengan menggunakan liturgi khusus Pekan Pendidikan. Dalam ibadah ini juga akan diedarkan satu tambahan kantong persembahan untuk mendukung pelayanan pendidikan Sinode GKJTU, khususnya melalui Yayasan Sion Salatiga. Mohon dukungan doa dan partisipasi dari warga jemaat. Untuk petugas kolektan, tim SP KPR 3, Saudari Putri, Saudari Olik, dan Saudari Dila. Song Reader, tim Song Reader 1, Saudari Jantik, Saudari Dea Natalia. Musik keyboard, Bapak Yosua Ivan Pradana. Penerima tamu, tim penerima tamu 18, yaitu Ibu Riwidaya
Bapak Sutarno, Multimedia Johnson, Saudara Henry dan Saudara David Bimo, FB Online Bapak Krisyanto. Mohon kehadiran dan dukungan doa dari seluruh warga jemaat. Terima kasih, Tuhan memberkati. Waktu jemaat yang keempat, ibadah kenaikan Tuhan Yesus Kristus akan dilaksanakan pada hari Kamis 14 Mei 2026 pukul 9, tempat gedung gereja. Ibadah akan dilayani oleh Bapak Pendeta Demianus Natalia. Dimohon kehadiran dari seluruh warga jemaat dan mohon dukungan doanya. Demikian Bapak Ibu dan Saudara warta jemaat pada Minggu pagi hari ini, dan mari kita bersama-sama mempersiapkan hati kita masuk dalam saat teduh. Kita berdoa secara pribadi. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan surga yang mulia, kembali kami datang ke hadirat-Mu ya Tuhan, mengucapkan puji syukur dan terima kasih atas kebaikan, atas kemurahan, atas penyertaan Tuhan dalam hidup kami hingga saat ini. Hingga pada saat ini Tuhan, kami boleh bersama hadir di tempat ini untuk bersekutu dengan-Mu, memuji nama-Mu dan mendengarkan firman-Mu. Kiranya Allah Bapa yang penuh kasih mengkuduskan hati kami dan menyucikan hati kami, sehingga kami boleh beribadah kepada-Mu dengan ketulusan hati kami. Bapa yang di surga, kami juga mohon penyertaan kepada Bapak Pendeta Victor yang akan melayani ibadah pada pagi hari ini. Kiranya Tuhan yang penuh kasih mengurapi dengan Roh Kudus-Mu dan memampukan untuk mewartakan sabda firman-Mu seturut dengan kehendak-Mu ya Tuhan. Demikian juga dengan hamba-hamba-Mu yang lain yang melayani ibadah pada pagi hari ini, dari multimedia, songwriter, tim musik, petugas depan, penerima tamu. Kiranya Allah selalu menyertai kami dan memberkati kami dan memampukan kami semua, sehingga kami dapat melayani Engkau dengan baik. Biarlah hidup kami senantiasa untuk memuliakan Engkau ya Bapa yang di surga. Ibadah pada Minggu pagi hari ini, dari awal pertengahan sampai akhir, hanya kami serahkan ke dalam tangan kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amin. Jemaat kami sudah bangkit berdiri. Kita akan memuji nama Tuhan Allah Maha Suci. Amen.
kita marakasanipun Gusti. Kanthi setunggal-setunggal kita tansah sulah-sulah kita terus bilih ing pitulungan kita. Sangkanipun namung saking Allah Sang Rama ingkang sampun nitahaken langit bumi lan saesinipun lan ingkang boten nilar pangkalan ing asalipun langgeng selamat. Sehingga lan tetep rahayu saking Allah Sang Rama Gusti kita Yesus Kristus nuwun patunggilanipun Sang Roh Suci tumrap ing panjenengan sedherek. Kawula ngayoh dumateng Paduka. Kawula mugi sampun ngantos nandhang kawinangan. Mugi Paduka ngentas kawula amargi keadilan Paduka. Mugi Paduka mugi nilingna dhateng kawula. Karsa enggal paring pangsurat. Paduka mugi karsa dados redi sela papan pangaliman kawula. Benteng santosa ingkang mitulungi kawula. Awit Paduka menika redi sela tuwin benteng kawula. Kawula badhe Paduka ile saha Paduka tuntun margi saking asma Paduka. Nggih, Bapak Ibu kipun sedaya kinasih namung wonten ing dalem asmanipun Gusti kita. Kita pikantuk pangirit ugi kita pikantuk air tetep awit Tuhan dan Tuhan adalah batu gunung batu dan benteng kita. Kirang langkung mekaten. Mugi menika dadosaken kegiatan kita lan kita tetap kekiliti malih wonten sapeting pangibadah. Selajeng semoga sami malih ngalaken pamuji kita. Menika juga kita ujuaken saking KPJ angka 19 pamuji Gusti Gusti. Bapak Ibu ugi baru sedaya kami nasib salah setunggaling wujud dari Sang Kristus dari matine Kristus ing punika kanthi mujudaken gesang miturut menapa ingkang dados kecapen Gusti. Jejeripun kados dene ingkang kaserat wonten ing Matius bab
Kalau diko 3 dosa itu dumugi sekali dosa ingkang kami. Sira tresna marang pangeran Allah ira kelawan kumpulan ati ira lan kumpulan nyawa ira sarta kumpulan budi ira. Iku akhir-akhir kang tilan budi. Kira-kira kang itu kang padha karo iku yaiku sira tresna padha nika kaya marang Allah ira dhewe. Kabeh sing golek berarti tapi kalau nanti iku mantuk berapa. Nika gara-gara pitedah ingkang sampun dipedhawaken kepara sampun dipun tuladhaken dening Gusti kita Yesus Kristus. Katibalan kula panjenengan sami saged mujudaken menika wonten sapeting gesang kula panjenengan sami. Bapak Ibu kipun sedaya kami salajeng saderengipun kita langsung celak malih marang wonten ngarsanipun Gusti. Semoga kita sami nelangsani dosa lepat salah kula panjenengan sami ing kok bilih sampun kawula kita tidak akan disangkakan sampun kita ngakeni kita nelangsani kita nyoba ngapunten ngarsanipun Gusti katuran modal sinten ning sawetawis sacara pribadi. Menika panaken kawula tu Gusti menika panungsa kawula estu kawula nelangsani sekaten tumindak pakumpul kawula ingkang sampun dan gelane manah paduka. Menika Gusti kawula sedaya menika namung krana winates dawuh ing daging kawula. Jadosipun kados ne paduka ngantos kawula gadhah iman pitados anak kawula saestu pengin dherek paduka. Nanging daging kawula niki nalika wonten perkawis pangutulu tantang halangan pacoban daging kawula saged kiat tetap kawula mati. Kalau ngakeni lan kawula nyemangati terus. Ugi mengajeng Gusti kanthi berkah paduka panuntun paduka. Kawula langsung cicik mate jejer wonten ing margi paduka kene. Sinasa paduka sinau tangka petang. Ganggu lan ieu kawula wonten sampun. Mati itu nebehaken kawula saking margi. Mereka Gusti sedang malih panungsa kawula pangaken kawula. Kalau nyusun kalau yang pangan itu nyun pangan paduka. Amin. Salajeng semoga sami jumeneng kita badhe sesarengan nampi pawartos selamat. Pawartos selamat ing jam menika kapendet saking Sugih Petrus bab 2 ayat 9 dumis dosa ingkang mekaten. Balik kowe iku bangsa kang pinilik, kaimanan, kaprabot, bangsa kang suci. Umat kagungane Gusti Allah pribadi. Supaya kowe padha martakake kautamane panjenengane kang wis nimbali kowe saka pepadang marang ing pepadang kang nyiram. Pamuji Gusti. Cek kapiranipun kula panjenengan sami bangsa kang pinilik ingkang sampun dipun timbali luaraken saking pepadang ing pepadang. Salajeng kowe kang maune dudu umat Gusti Allah nanging saiki wis dadi umat sing maune ora padha diwelasi nanging saiki wis tampa kawelasan. Kita wujudaken menika wonten saking kita umat Allah. Kita tapi menika kan kita melakukan pamuji Ibu Puja. We will
Lanjut disambut dahulu Sang Kristus kaos tunggaling yen menika netepi menawi kang kasrat kados ingkang kasrat wonten ing Matius bab 12 ayat 28 dumugi kantos setunggal mangkaten. Ojo wedi marang wong kang bisa mateni rogo nanging ora bisa mateni. Alung wedi marang panjenengan kang bisa ngrusak karo-karone. Ana ing neraka iya jiwamu, iya rogo. Manut gati loro apa ora mung payu sak asore riyo. Kewedine sisi bae ora ana kang tiba ing lemah. Yen ora saka kesan. Ramah. Mongko kowe iku malah dalasan rambutmu wis padha diitung kabeh. Mulane aja padha wedi. Amarga ajimu iku luwih manut glate pirang-pirang. Bapak Ibu kipot sedaya kanjeng wonten kegiatan enggal dados wadon wonten ing Sang Kristus tanpa kula panjenengan sami dhateng Kristus. Monggo boten sak asrit kuwate wonten ing wonten pacoban lan nanging namung ajeng teman-teman dan wujud bisa enggal Sang Kristus. Salajeng saderengipun kita sesarengan nabi lagi di pangan dhateng Gusti semoga kita panganipun Gusti kita yo hal sakono dumugi wajibipun kawula sami badhe mireng lan mugi kita pangapunten nyuwun panganipun nyuwun pangapunten wonten ing mana kados pamikiran tanpa kawula mata-mata kawula saged nampi lan kita pangapunten menapa wonten ing pribadi kawula lan kawula wujudaken wonten ing tumindak gesang kawula wajib. Monggo Gusti karso paduka piyambak ingkang paring dawuh kawula sami tansah sumajeng kirang. Amin. Bapak Ibu para sedherek kinasih, wawasan kita ingkang menika kita mimpi kita pangandikan Gusti kalampasaken saking Yohanes bab 11 ayat 1 dumugi 11. Nika satut ingkang dipun utawi sampun dipun lancang dening rencang-rencang sinode GKJ. Injil Yohanes utawi Yohanes 11 ayat 1 dumugi 11. Maka kawasaken kagem panjenengan sami. Dalane Sang Rama.
atimu aja melang-melang. Padha kumandala ing Allah, ya kumandala ing aku kok. Ing daleme lamaku akeh panggonan. Menawa mengkono kowe ra mesti wis padha tak kandhani. Awit aku perlu nyawisake papan aku. Dene menawa aku wis rono lan wis nyawisake papan kanggo kowe, tumuli aku bakal bali lan ngajak kowe menyang ing papan padungan. Supaya endi padunganku kowe iya padha ana ing kono. Lan menyang ndi paraku kowe iya padha sumurut dalan. Thomas tumuli muncul. Gusti, kawula mboten sumerep dhateng pundi tindak paduka. Kados pundi anggen kawula sumerep madinipun mriku. Pamengkani Gusti Yesus. Aku iki dalane sabda janji kaiten lan kauripan. Ora ana wong sisi-sisi kang bisa sowan marang Sang Rama menawa ora metu ing aku. Menawa kowe padha wano marang aku, mesti kowe kabeh iya wano marang Rama. Wiwit saiki kowe padha wano marang panjenengan sarta wis padha ndeleng marang panjenengan. Unjuke Filipus, Gusti, kawula mugi sami paduka pedhai Sang Rama punika supados kawula sedaya sami marang. Panjenengan Gusti Yesus wis sampun lawase anggonku nunggal karo kowe kabeh. Filipus, nanging kowe kok ora wano marang aku. Sing sapa wis ndeleng aku iku wis ndeleng Sang Rama. Kabeh dene kowe kandha kawula mugi sami paduka tedhaki Sang Rama. Apa kowe ora mandel yen aku iki ana ing Sang Rama lan Sang Rama ana ing aku? Apa kang tak tuturake marang kowe iku ora tak ucapake sangka karepku dhewe, nanging Sang Rama kang dumunung ana ing aku panjenengane iku kang nindakake panjenengan. Padha ngandela marang aku yen aku ana ing Sang Rama lan Sang Rama ana ing aku. Utawa saora-orane padha ngandela merga saka pendamel-pendamel. Satemen-temene pituturku marang kowe sing sapa prajaya marang aku iku bakal nindakake uga penggawe-penggawe kang tak lakoni. Malah penggawe-penggawe kang luwih wigat ketimbang kakak. Awit aku lunga menyang ing ngasari ramaku lan apa bae kang kok suwun atas saka jenengku aku bakal nglaksanani supaya Sang Rama kalorake ana ing Sang Putra. Menawa kowe padha nyuwun apa-apa marang aku atas saka jenengku iku aku kang bakal nglaksanani. Makaten pangandikanipun Gusti Rahayu Sinten mawon kawula pinanganten gedhi laku-laku tidak wonten salebetipun pisahan. Amin. Ya Bapak Ibu Ibu sedaya kabinase, sedek matur nuwun sampun paringi wekdal kesempatan saged sesarengan kalih panjenengan sami wonten panibadah kados wonten mriki. Ini bantu pas jatuh boten asing kagem kawula sampun beberapa kali nggih ten posisi niki nanging statusnya kalau sing sampun itu pakai jam sunggal tidak salah rencang-rencang di BKP kan satu beberapa kali. Nah ini kok sepeda sebagai BKCTO kalau mimbaripun dosa. Atau nuwun ugi salam saking rencang-rencang Pradoto saking Ngaduman BKCTO Ngaduman paling kiri ya Pak. Atau nuwun wekdalipun lan monggo santos wekdal katutan saged dolan wonten ing Ngaduman. Nggih. Dolan wonten ing GKJTU tertinggi di Salatiga di seluruh GKJTU niku tertinggi di Ngaduman. Oh, monggo kula nggih statusnya nggih pendeta tertinggi di GKJTU. Pak Ketua ada kula tapi Pak Ketua Sinabung. Wong nang betasan kula Ngaduman secara gratis. Nggih kalau Victor tapi kula makin wonten soal Victor saat ini buatan karena kok. Kalau kita menika sudah malih matur nuwun wekdalipun tidak terus berkah kagem kula lah panjenengan sedaya ini. Bapak Ibu dipun sedaya kang tasih wangsul datang
Atau dengan kita yang menikah jejer tapi tema atau irah-irahan ingkang sampun ugi dipun rancang dening rencang-rencang KJTO inggih menika tetap beriman di tengah krisis. Nggih, menika jejer atau tema kita pada hari. Bapak Ibu dan Saudara yang dikasihi Tuhan, kula campur mawon kasunipun nggih. Sewu. Kita tinggalkan sekitar tema dan bacaan. Minggu-minggu ini, kalau minggu-minggu menika tasih itu membuat wonten Minggu Paskah. Kira langkung 11,5 kali bulan. Dan terkait dengan minggu-minggu Paskah ini, baik sebelumnya maupun sesudahnya, itu banyak peristiwa luar biasa terjadi. Oke, anggaplah kita mulai hitung ketika Tuhan Yesus masuk Yerusalem, membuat wonten ing Yerusalem, wah, dengan gegap gempita, disolati, dielulukan, dipuji. Para murid pun datang dengan gagah, wah, aku pendereki rojo. Sambutan hosana, hosana, Tuhan selamatkanlah saya, Tuhan tolonglah saya, dengarlah saya. Dielulukan, dinyatakan oleh orang-orang pada saat itu. Luar biasa sekali. Yesus manusia. Dan berapa lama kemudian ada momen juga yang lumayan krusial di Menika perjamuan terakhir yang kemudian kita peringati melalui Kamis Putih. Momen dari ingat-ingat perayaan sorak sore ini radi mengharukan. Murid-murid merasakan sentuhan Tuhan ngladosi Gusti Yesus ngladosi basuh sukunipun para murid. Para sekawan. Suasana haru terjadi, suasana keakraban yang luar biasa. Malamnya Tuhan Yesus ditangkap. Ada jengkel emosi ingin melawan si Petrus juga. Besoknya kemudian masuk ke pengadilan, persidangan, proses dan segala macam dari pengadilan pemerintah, pengadilan agama dan seterusnya. Diproses, disiksa dalam prosesnya Tuhan Yesus. Hingga akhirnya Tuhan Yesus dijatuhi keputusan hukuman salib. Boten namung mikul salib, disiksa saderenge dengan susah payah hingga akhirnya kesaliban wafat. Minggunya pagi-pagi sekali tiba-tiba didapati kuburannya kosong. Mungkin hanya Maria atau beberapa perempuan yang sempat melihat, tetapi murid-murid yang lain tidak sempat melihat. Tidak sempat, hanya mendapati kubur. Siap berubah lagi situasinya dari senang, haru, jengkel, sedih, takut, khawatir, terus bingung kok kuburnya kosong, sapa sing nyolong layang Gusti Yesus. Terus kabar Gusti Yesus bangkit, tidak kenal orang. Sehingga beberapa akhirnya juga Tuhan Yesus menampakkan dirinya kepada murid-murid yang lain. Ada yang sedang dalam perjalanan ke Emmaus. Kalau kita bahas atau kita bersama-sama membahasnya minggu lalu. Ini pun selama perjalanan sempat gak sadar sedang jalan dengan Tuhan Yesus. Ketemu dengan murid-murid yang lain, sudah Thomas masih juga agak percaya oleh orang tak cukup tentang aku belum percaya. Akhirnya sampai Thomas percaya Tuhan Yesus. Lagi senang-senangnya akhirnya bisa ada harapan baru, timbul harapan baru gairah setelah percaya melihat Yesus bangkit. 3 wini kowe nek tak tinggal. Murid-murid 3 wini. Nek tak tinggal. Aku mati. Loh, gitu. PHP Gusti Yesus. Begini kok kami ngoten. Nah, situasi-situasi yang berubah dengan cepat dan tidak stabil, tidak bisa terprediksi ini seringkali akhirnya juga menjadikan satu manusia niku dadosaken kita lumebet wonten kahanan kakasifat krisis. Krisis menika sedasipun saking basa Yunani gitu. Bacanya juga krisis, cuma S-nya kalau S di tengah niku memang bentuknya bulat boten niku. Sigma boten niku nanging lek dados akhiran harus mangap kados ngoten niku. Nah, tapi boten lagi basa Yunani kita dalam bahasa. Artinya adalah setiap peristiwa yang sedang terjadi atau diperkirakan akan terjadi mengarah pada situasi tidak stabil
bahkan menuju pada sesuatu yang berbahaya yang bisa mempengaruhi kehidupan kita pribadi, individu maupun kelompok. Ada ketidakstabilan situasi, bahkan ada ancaman bahaya di sana. Ini yang disebut krisis, dan ini yang sedang dialami oleh para murid. Ketidakstabilan situasi, buatan aja orang yang krisis berubah-ubah nanti. Dan dampaknya dari krisis ini kok, saya juga mau melihat membaca dari Google, katakan di sana dari beberapa literasi dikatakan krisis itu karena yang kaitannya krisis hidup ya, bukan krisis ekonomi atau krisis yang lain, krisis kehidupan bisa berdampak pada adanya gangguan serius keseimbangan emosional manusia, mental bahkan fisik seorang. Nggak stabil lah kadang-kadang emosi, bisa jadi tiba-tiba nangis, gangguan sikap rasa, bahkan bisa mengalami gangguan fisik. Ketika psikisnya kena orang, fisik juga terganggu. Doyan mangan, akhirnya fisik tak sehat dan seterusnya. Juga seringkali urusan mental itu masalah stres, depresi atau cemas yang berlebihan, khawatir, kita overthinking lah terusnya. Itu bisa terjadi karena normal juga bisa membuat orang merasa tidak pasti masa depan ini. Bahkan beberapa kasus memicu situasi putus asa dan suicide. Orang kehilangan arah, minimal sih kekurangan penurunan produktivitas. Aku tidak usah mereka ini kalau nanti bermasalah. Bapak ibu kalau lihat terus badan ibu kecil lah. Kalau aku makan penurunan produktivitas. Yang lagi bingung, cemas, panik, bingung atau kok memang kinerja tidak fokus biasa dan seterusnya. Dan ini masalah kehilangan putus harapan hingga putus asa ini juga dialami oleh salah satunya contoh murid-murid bebas, bingung, lari, putus asa, kehilangan arah juga dialami oleh Petrus dan murid-murid yang lain. Ada yang melarikan diri juga, jalan ke musik. Bahkan sebagian pada waktu itu mereka pun berkumpul belit di dalam satu rumah. Jadi gangguan emosional, mental, fisik, stres, cemas, depresi, putus asa, kehilangan arah, penurunan produktivitas ini dialami oleh para murid saat itu. Di Pontianak dan di Polres Kabupaten Polres. Nah, salah setunggal wujud yang paling penting ngalami ini saking ayat gansal lan ayat pol. Konten bahasa Indonesia kata Thomas kepadanya, Tuhan, kami tidak tahu kemana kau pergi. Jadi bagaimana kami tahu jalan ke situ? Filipus nambahin takut malah, Tuhan tunjukkanlah Bapa itu kepada kami. Kita itu sudah cukup bagi kami. Maaf, ini kita pertanyaan sepele. Ketika ada pertanyaan sepele, nek dipikir-pikir tidak harus masakan ditineng-tineng. Karena sampai ganti kasar. Ini pertanyaan, maaf, besok kasar itu loh, pertanyaan konyol yang disampaikan oleh para murid kepada Yesus. Kenapa kok? Ini pertanyaan yang dikeluarkan produk dari penurunan produktivitas, gagal fokus, gagal konsentrasi karena kecemasan, karena krisis yang sedang mereka alami. Kenapa kok? Ini menjadi pertanyaan konyol karena kita tahu mereka sudah intensif kurang lebih 3 tahun lebih apa saran kalian Gusti Yesus, mendengar langsung pengajaran Gusti Yesus, mendengar langsung nasihat-nasihat dan petunjuk-petunjuk A1 nih langsung dari sumber. Saya, teman-teman teologi, pulau kajian sami kok menawi mengira saking guru-guru, dosen-dosen kami kalau kami ekspor. Tetapi para murid ini langsung mendengar dari sumbernya. Iki loh, rancangannya kok ini, jalan kok ini, sesok bakal kok sampun ditenang, sampun ditenang. Kok seperti itu? Filipus bahkan tunjukkan Bapa kepada kami saya. Di ayat 9. Tuhan Yesus akhirnya menjawab,
telah sekian lama aku bersama kamu. Maka sama. Namun kau tidak mengaku. Barang siapa telah melihat aku, dia telah melihat Bapa. Bagaimana kau berkata, tunjukkanlah Bapa itu pada kami. Dan tidak percaya kau bahwa aku di dalam Bapa dan Bapa di dalam aku. Yesus ngeling mana? Cantik suung, menurut saya ngomong kasar kayak cakau di mulut dan itu. Oh suung cantik. Selawung aku dino cik ngerti sopa aku. Cik dekok aku kisah Bapak ini. Panas sekolah dia kena mentalin dengan aku jadi bisa jadi. Tuhan Yesus dari jauh-jauh dari sudah memberitahu, ya akhirnya Allah sendiri ditendang. Mereka juga bisa melihat karya-karya khususnya luar biasa yang dilakukan Tuhan Yesus, kealahannya terus. Mereka sudah tahu bahwa Yesus ini adalah Allah dan juga sekaligus manusia sebagai dalam rangka karya penyelamatan, dalam karya juga memberi Tuhan dan hidup sebagai manusia. Ini sudah dirancang Allah. Dan mereka juga sebelum-sebelumnya kalau kita membaca kitab-kitab sebelumnya dan sebelumnya pernah mengaku ya Allah ya Raja. Kok saya ini kok Bapak di mana? Tunjukkan kepada saya jalan bagaimana supaya saya tahu. Mengingat ketimauan ini tambah seperti. Nah ini kita lihat kalau panjenengan sama. Allah panjenengan itu sinten wong Kristen. Tuhan Yesus Kristus itu sinten. Tuhan jenengan sinten pun. Yesus Kristus. Allah Bapa itu Tuhan jenengan bukan? Roh Kudus. Tuhan jenengan itu enggak. Tritunggal, oke. Tritunggal itu pertanyaannya 3 menjadi 1 atau 1 menjadi 3? 3 menjadi 1. Berarti dia awalnya Tuhan kita minggu 3 merger dari tunggalnya. Gabung, betul. 3 menjadi 1 loh biasa dari 3 menjadi 1 kan Tritunggal. 3 menjadi 1 ini 3 saat ini merger gabung. 3 itu adalah 1. 3 itu adalah 1 artinya. Oke, seperti kita. Oke. Atau Tuhan juga masukannya ada ini. Ada yang ngomong juga 1 menjadi 3, 1 menjadi 3 biar siji sakit pecah jadi pecah kongsi. Oke, Bapak Ibu Dimanapun Saudara kasih, ini mungkin juga sering kadang-kadang membingungkan kita. Ini retorika tentang Trinitas 3 menjadi 1, 1 menjadi 3 atau 3 adalah 1. Adalah 1 pahami kan juga agak juga. Lalu kan terus siji kan siji kita better. Jawaban mereka apa? Kita seringkali dibingungkan. Ini karena keterbatasan kita menyimpulkan dalam kata-kata. Jawaban mereka apa? Sadar mereka apa? Saya ambil contoh situ. Cacing dari mati guru. Mahasiswa. Mas Yusua, kalau sedang dalam pelayanan hari ini, tugas dalam sedang menjadi di gereja dan segala macam, dipanggil Pak Majelis. Masuk majelis kan? Pak pelayan, Pak Majelis. Dia kan mau kenapa orang kan Pak Majelis. Karena sedang melakukan perannya melayani sebagai majelis. Ketika sedang di sekolah mungkin di kampus akan diundang oleh mahasiswa karena sedang melayani menjalani peran sebagai seorang mahasiswa. Ketika ini istilahnya itu ya mas, pasti apa? Ini aku lalu. Pernikahan dong? Gak boleh tidak ada. Mana? Di tempat ini atau yang mana? Gak boleh tidak. Cik garang itu. Oh, betul ya? Oke. Kalau lagi berdua, mungkin ada nama panggilan saya, Hani, Bebek. Panggilan saya ini tujuanmu apa mas? Bebek. Nah, oke. Atau mungkin ketika sedang ada apa? Kali bapak kali gue diundang. Gak mungkin diundang, pasti diundang karena sedang menjalani peran sebagai
putranya sebagai anak. Nah, Mas Yosua itu Peter satu, tapi kadang dipanggil Pak Majelis, dipanggil Bebek, dipanggil kalau mungkin di kampus juga mahasiswa, siswa gitu, mau nari ya. Atau masih punya panggilan-panggilan lain mungkin dengan orang lain, anaknya dan segala macam dia panggil Pak dan seterusnya. Sama, sebenarnya Tuhan kita pun juga akan dipanggil punya gelar namanya kayak ada Elsade, Elohim, Immanuel, banyak sebutan. Tetapi Allah Bapa Putra dan Roh Kudus niku namun kita pakaikan karena ini tiga peran utama. Allah yang berada di surga menciptakan langit dan bumi, Allah Yesus Kristus dalam karya penebusan, penyelamatan, dan sebagai teladan supaya bisa melakukan ini loh jadi manusia kita yang ini si benar, dan Allah yang menyertai kita atas Roh Kudus. Seharusnya nama itu jadi tidak ada yang kita perlu biji telu atau ya, satu adalah tiga dibahas. Paling gampang kita pahami dengan itu keterbatasan masa. Intinya kita ada masa. Nah, murid-murid itu kayak bingung pada waktu itu, bingung tentang ini makanannya kok Bapak Gusti ya tunjukkan Bapak pada saya, biar saya melihat. Padahal yang ngerti ini kudu Bapak. Gusti kok dipilihkan. Itu terjadi sekali lagi karena sedang mengalami goncangan-goncangan tidak stabilan krisis. Nah, kalau dengan sami, pertanyaannya, kita juga sama-sama sebagai manusia sama seperti para murid tadi. Bu menawi ini kesan kula panjenengan sami tentunipun natos ngalami mongso-mongso ingkang menggoncang, perubahan-perubahan yang tidak stabil, situasi-situasi yang tidak enak, tidak nyaman. Akhirnya ada krisis di dalam itu. Apakah ada seorang Kristen yang juga sedang mengalami krisis iman? Kan dengan seperti itu pertanyaan. Dengan ketidakpastian. Pastinya tantangan kehidupan, gelombang kehidupan yang kita lewati bisa jadi membuat kita frustasi, depresi, bingung, panik, khawatir, cemas, bahkan menuju keputus asa. Tapi seperti pelajaran para murid yang dialami oleh para murid. Yuk, jangan itu membuat kita menjadi hilang fokus. Jangan itu membuat menjadi kita panik, mengalami krisis yang betul. Terlebih kemudian kita tidak yakin dengan iman kita, bingung kali iman kita, mempertanyakan Tuhan di mana. Pertanyaannya Filipus selamatkan, Tuhan di mana sih? Sama. Mungkin dengan pertanyaan itu kita lagi susah, lagi bingung. Gusti paduka pundi? Kok paduka mboten buktinya? Padahal kadang-kadang Tuhan bisa kita lihat melalui hal-hal kecil yang ada di depan mata kita. Ini contoh kabel kuat. Yang betul tadinya nonton sepele kok. Berapa kali tentunya saya mengalami rasa sulit seperti itu menurut saya dengan pergumulan saya sendiri banyak hal. Nah, pernah satu kali sahabat Gusti kok aneh motor cikini dan segala macam. Saya coba kami dengan istri dan proyekan dan segala macam yang jaga dengan Tuhan. Di tengah-tengah tagihan dan beberapa ini lo bingung, sahabat Gusti paduka pun diakui melakukan itu. Tapi pada waktu itu di depan saya ada kopi, ada 76, ada lagu 76 memang penting. Kalian pelanggan kursi itu. Dah tahu kopi kok itu. Nyawang 76 itu kalau jadi sadar diri. Dah tahu kopi kok sadar. Sosok undang-undang kalau itu. Gua ngomong ini awal dulu dulu. Tahu kopi kok ya sadar. Lalu udah dengar pujiannya 7 juta. Gue cik rokok, saat kosong-kosongnya situasimu, saat aneh-aneh situasimu, lalu kan cik rokok. Cik rokok. Banyak orang sampai harus bingung, mungkin beberapa titik dan segala macam apa puasa. Padahal salah satu hobi atau sebuah kesenangan yang saya suka. Kok mau dari sama? Cik santai kopi bisa. Masih opas niku kopinya kopi itu aja kok Mas Bimo. Itu mampir perkunjungan Pak Yudi Malah. Kecil itu, nah kecil kok mempertanyakan berkat dari Tuhan di mana? Ya mungkin kadang-kadang kalau mau get frustasi, mau lagi krisis,
kayak Filipus tadi, sudah ada Bapa di depan dia tapi dia tidak bisa lihat. Kita mungkin juga pernah mengalami situasi seperti ini. Kalau mengatakan, kalau kita jawabnya mari, pokok itu kita sudah mengutip sebuah peristiwa yang pernah juga dialami dan khusus dengan para murid. Ketika di tengah berlayar di tengah danau, badai kan? Ya memang Tuhan kadang-kadang mengizinkan badai itu datang dalam hidup kita. Ada goncangan, ada ketidakstabilan, ada ketidakpastian. Tetapi percaya, Tuhan tidak pernah meninggalkan perahu saudara, tidak pernah meninggalkan perahu kita, sama seperti pada malam. Dan begitulah cara Tuhan mendewasakan kita. Sekali lagi, baca kita pagi hari ini. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada Tuhan. Percayalah kepadaku bahwa aku di dalam Bapa dan Bapa di dalam aku, atau setidak-tidaknya percayalah karena pekerjaan itu sendiri lihatlah buahnya, yang Tuhan lakukan dalam hidup saudara. Seperti anak kecil berdoa 7 tahun. Mungkin ada masa-masa gelisah di hati karena masalah-masalah, tetapi olah kegelisahan, kekhawatiran itu serahkan kepada Tuhan. Percayakan kepada beliau, dia tidak pernah meninggalkan. Tetap beriman di tengah krisis. Gusti berkait. Kita matur nuwun Gusti paduka paling kawula dhateng kawula sami lumantar pembagian kasar wonten ing yukan menika lumantar pengalaman kekalapan di poros kabar poros man. Gusti kok pilih kados ini poros kabar kula ing satengah pakesanan kawula kanggo niku kawula gingan nandang gejolak nandang ketidakstabilan lan dadosaken krisis wonten ing pisan kawula. Nanging Gusti mugi menika boten dadosaken kawula dawuh wonten ing krisis ing kapitadosan kawula ing iman kawula. Tansah pitados depan kawula, tansah saged nisani depan kawula wonten ing sacelak, wonten sesarengan kali. Awal berpakesan, membaik pakesan boten damel kawula asli. Lono kawula pitados, lono estu kawula rasa sesarengan kali kawula nanti. Gusti nyuwun pangapunten ing mbok bilih kawula piyambak sacara pribadi ingkang lumataraken dawuh pangandiga Paduka wonten perkawis ingkang boten nyondongi kaliyan kasopan ingkang nyampunaken wonten salebetipun gesang kawula. Dan juga yang kepada kawula mujaken sapa kawula kagem pasaman Paduka. Gusti Paduka tampun ngagem putra-putri Paduka ing mriki dados lantaran kamulyan Paduka wonten ing bumi menika. Lumantar pakesan monggo Gusti mengajeng Paduka tansah berkayuti, Paduka tansah nganti, Paduka tansah ngagem putra-putri Paduka menika dados rekan kerja Paduka ngabaraken kawula asma. Kalau menika Paduka berkahi anggenipun sami upati saya wonten upati kacekapan disebutipun mulai lumantar pedamelan-pedamelanipun Paduka wirid paling kawicaksanan lan kegiatan mataman saged ngayi pedamelanipun kanthi sari lan ngasilaken rezeki ingkang nyekapi sekaten kabedah pakesan ini. Dan ugi nggadahi kawicaksanan gula wonten lacik nata ginakaken rezeki saking Paduka menika supados estu dados berkah wonten gesangipun. Mangkaten ugi Paduka paring kawicaksanan lan kegiatan anggenipun sami ngayi tanggerja pakesangan sanesipun saya nanti dados tiyang sepuh saya dan anggenipun tanggerja wonten ing pasar lan toto lan seksi-seksi lan napa kemawon wonten ing masalah kan tanggerja ingkang pitadosaken mugi menika saged kalampahan kanthi lancar kanthi saya. Dan matur asma Paduka dikawula. Kalau dipun Paduka ganjar kegiatan lan kawicaksanan mulih para putra putri Paduka menika kabeh saking penyakit. Saged ketika bijaksana saking Paduka saged jadi ngrimat badanipun matur saged penyakit tidak saking pisan. Kagem sedherek kawula ingkang mbok pilih sak menika saweg nandhang gerak nandhang sakit. Juga dikubur wanu. Ningsih Ibu Sri Mulyani Ibu Sutrima Bapak Mugianto. Maka tenuti Ibu Sri Widadi wonten ing salebetipun proses ati Fiona Gusti kawula nyuwun sekamilaken.
rancangan kedua itu kakek kalau satu, rancangan kedua saya kakek kalau satu. Batas saya bupati, ikan dipun bupati. Mungkin di batas selatan pun salah satu. Kalau menurut Gusti kalau dapat Gusti karena bisa saya kawasan sehingga bukan sakit kalau sudah sekalipun engkau dan engkau ada sakit saya dan tetapi perawatan khusus saya kan kalau ini kamera kegiatan sakit pada perawatan terbuka lah aku bagaimana sepatu-sepatu tolong mana ikan kita di pada terus akan obat ikan sejak mesti kalau tujuan berkapat kepada kemasaman ini kau sudah sekalipun sedulur peran pun pihak-pihak atau berkait saya tertentu saya pengurus seksi pengurus kelompok pasamuan tugas-tugas saya pun dengan sakit kalau sesuai nyawa jila atus nama kakak kamu yang asma patko mungkin mandat BKJTU pasamuan untuk saat ini terus asma patko kalau sakit laku noto kalau kena kau tunggu jual tuh saya sepeda balik kakak dulu dari asma patko Gusti kalau bingung, patukan akan berkait keluarga sosial pribadi yang itu saling budaya. Bugio kalau yang sebelum sangat paling beruntung yang saya itu setia satu sama yang lain. Dan bugi sesarangan sakit kepati jantung katakan. Pertumbuhan pulau dan saya waktu itu saya waktu itu dan kalau putra putri pun sakit gak ada semangat pukul tubuh nanti saya mapak kaki wasan ikut kaki tetap supaya terus wajib bermati tumbuh dewasa siap nanti agar jawab pakai saya kalau menyentuh Gusti kalau maka tergusi pada mau kalau akan tentu pun terpilih saking kasar Jadi pun ucap Gusti kalau sun kasar pun nanti begitu rancangan saya pada bayangkan tansa pada kepanjangan dan kalau putra putih pada pilihan pada amin. Semoga sampai jumpa kita baca sesarengan ngaten tapi tak bisa kita bermata aman rasul sesarengan lanjut kalian tiap-tiap kita bersihkan kesan ngurumi kita lan kesan sak pribadi kita mati ing pundi kemawon makaten pangaken iman rasul kawula pitados alasan bapa ingkang mongkos ingkang ditataken langit kaliyan bumi inggih pitados Yesus Kristus kang putra lan anting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking perawan Maria ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalih nglampahi sedo lajeng kasalih tumedak dhateng ingkang palingan ing tigang dintenipun umat saking antalisipun tiyang becik lajeng sumangga dhateng ing swarga winara wonten ing kelenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa saking niku nggih badhe rawuhipun ngadili tiyang kang sangkal ingkang percaya kawula pitados dhateng Roh Suci kawula pitados wontenipun pasaman Kristus satunggal ingkang suci sarta raden inggih patunggilanipun para suci punapa dene pangapunten ing dosa tanginipun rada sarta kesakitan kala kula dawuh Amin.
Gusti tansah jadi kula panjenengan saking stabilnya. Lan jenenganipun pamuji syukur kita menika monggo kita aturaken tujuan salah setunggal rumah Yesus. Ingkang dados pangatipun ingkang mangkat. Aja lugen anggen musiko matakan sane pangeran niku. Nanging saben wong uga nggawa pisusung sak kuwate. Judul kan berkah pekalingane pangeran niku. Gusti Allah mati. Sak kuwate itu sakit itu binabatan tersebut pamatun. Kita arahkan kaki kita menjaga pasang Sumarang dari Gusti. Duh Gusti, ing wanci menika kaparenga kawula ngaturaken pisungsung menika kagem ngluhuraken asma Paduka. Mugi Paduka paring kawicaksanan dumateng majelis ingkang dula ndah pisungsung menika. Lan kaparenga sedaya ingkang kawula lampahaken kagem ngluhuraken asma Paduka. Sedaya menika Gusti kawula aturaken kagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Menika pandonga kawula Gusti lan badhe kawula pungkasi sareng-sareng ndedonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Paduka muji kasaen. Kraton Paduka mugi rawuh, asma Paduka mugi kalaman wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rezeki kawula sak cekapipun ing dinten punika.
Saha paduka mugi ngapunten kalpatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tiyang ingkang kalpatan dhateng kawula. Tumapun dene kawula mugi sampun ngertos katanggulan dhateng ing panggoda. Nanging mugi sami paduka uwahaken saking kiyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa mulia langgeng salami-lamipun. Amin. Bapak Ibu sedherek pasaman Gusti, kita sarengan pada suara-suara langsung dilarakan papan pagbadan niku kumpul wonten ing pakesanan kita dibagi-bagi lan sumangga sami nampi kemantepan lan sukarana saking pangibadah kita beto wonten ing saben kesan kula piyambak panjenengan sami ing kuliah kene lan kanthi menika monggo sami nampi berkah Gusti. Saya tak betul dari sakit alasan loh. Yesus aku tahu patuhilan pun sang roh suci. Ingat untuk paling kegiatan dikai panjenengan cuy langgeng selama lamanya. Amin. Gusti paduka ngirit apa?
Banyak beras. Oh, alhamdulillah. Terima kasih. Aman? Iya. Lah. Saya Ustaz. Coba kami video. Iya. Sing dhisik nganu rada. Iya. Terima kasih. Nah ini harus pelan ini. Iya, mesti. Iya, terima kasih. Pak Git. Terus tak kira. Kayak mampu talak. Terima kasih. Oh, alah. Ya Mas. Baterainya entak-entak. Terima kasih untuk yang sudah menonton. Terima kasih. Oh ya kalau mingguan ya. Nggih. Ya tak menutup begitu saya. Ya. Ya selamat. Wingi. Oh. Terus bagi gue lagi potong ya. Selamat saya. Shalom Bapak Ibu dan saudara yang terkasih dalam Tuhan. Selamat siang dan terima kasih yang hari ini telah beribadah bersama dengan kami, khususnya yang mengikuti secara online melalui Facebook GKJ Jemaat Bundasari. Kiranya kasih dan berkat Tuhan senantiasa beserta dengan kita semua. Untuk warta atau pengumuman yang kami informasikan, yang pertama hari Rabu tanggal 6 Mei 2026 akan dilaksanakan kembali PA dan Anjang Sana di kediaman Ibu Endang, namun ditempatkan di gedung gereja atau di GKJ Jemaat Bundasari, akan tetapi tetap dengan tuan rumah dari keluarga Ibu Endang Sri Patmuningsih. Ibadah akan dilayani oleh Bapak Penatua Dwi Rianto dan kami harapkan kehadiran dari Bapak Ibu Saudara semua di pukul 5 sore. Warta yang kedua, untuk pelaksanaan katekisasi SIDI di tahun 2026 akan segera dimulai dalam pertemuan perdana pada hari Rabu 6 Mei 2026 bertempat di ruang konsistori gedung gereja pada pukul 4:30 sore. Dan setelah itu para katekisan diwajibkan atau diharuskan untuk mengikuti juga ibadah PA dan Anjang Sana. Warta yang ketiga atau warta yang terakhir, ibadah Minggu tanggal 10 Mei 2026 akan dilayani oleh Bapak Penatua Cornelius Gideon dengan liturgi dalam rangka Hari Pendidikan, Bulan Pendidikan di Sinode GKJ. Demikian yang bisa kami informasikan, yang dapat kami sampaikan. Terima kasih dan Tuhan memberkati.